Taata ow'omu iguru, Isiitwe anyakuli haiguru muno, Omuhangi w'iguru n'ensi, Omuhangi w'abantu boona abanyakurumu, Omuhangi w'amaani goona, Omuhangi w'ebikoligo byona, Omuhangi wa buli kimu ekikurorwa n'ekitakurorwa, onyumizibwe ekiro kyati Mukama, onyumizibwe amaani gaitu, onyumizibwe ekitiinisa kyaitu, onyumizibwe okujunwa kwaitu, onyumizibwe obwirukiro bwaitu. Busaho orukwingana Mukama w'abakama, ntukwimukya haiguru y'amahanga goona, ntukwimukya haiguru y'amabara goona, ntukwimukya haiguru y'ebyetaago byaitu, ntukwimukya haiguru y'obuceke bwaitu, ntukwimukya haiguru ya byona ebimanyirwe n'ebitamanyirwe. Busaho orukwingana, busaho orukwingana, busaho orukwingana. Mukama Ruhanga ow'amahe g'abamalaika, onyumizibwe Mukama w'abakama. Ekiro kyati Taata twizire kusaba ebyamahano byaitu bisumururwe. Baibuli negamba ngu orakingura amadirisa g'iguru otusesere omugisa turaburwaho okuguteeka. Mukama w'abakama, leka kibe ekiro kyati, kingura amadirisa g'iguru, kingura amadirisa g'iguru otusesere omugisa Mukama. Tuburuha turaguteeka omu ibara lya Yesu. Tuburuha turaguteeka Mukama. Enju zaitu tizasobole kwahura, bank account zaitu tizasobole kwahura omugisa ogu, Mukama ensaho zaitu tizasobole kwahura mugisa ogu. Turayemerra Mukama, twimukye amaraka gaitu, turangirre ngu oli Ruhanga ow'amaani, turangirre ngu oli Ruhanga anyakugarukamu esaara, turangirre ngu oli Ruhanga omwesigwa ataswaza abo abakwesiga. Mukama oli w'amaani, oli mukuru, kingura amadirisa gaawe ag'iguru ekiro kyati, ebyamahano byaitu byona bihweyo. Mukama, ebyamahano ebitubaire turoraho ebicweka, ekiro kyati leka turole obwijwire bwabyo omu ibara lya Yesu. Ebyamahano ebitubaire tutungireho ebicweka, ekiro kyati Mukama abakama, teera embarasi za Faraaho, teera embarasi za Faraaho, teera ebigaali bya Faraaho, ebyamahano byaitu birugeyo omu bwijwire omu ibara lya Yesu. Mukama, teera Mukama amahe g'Abamisiri, teera amahe g'aba Armenians, teera amahe g'aba Assyrians. Mukama abakama, teera amahe g'aba Assyrians. Ebyamahano byaitu birugeyo bihweirehoyo, ebyamahano byaitu bihweyo. Teera amahe g'aba Assyrians, ebyamahano byaitu bihweyo. Sindika bamalaika bawe Mukama omu ihe ry'aba Assyrians, sindika bamalaika bawe Mukama omu ihe ry'aba Armenians, sindika ihe ryawe Mukama omu ihe ry'abanyanzigwa baitu, baiheyo ebyamahano byaitu omu ibara lya Yesu, tubisanga aho ha ruguudo, tubisanga aho ha ruguudo, bihweireyo byona omu ibara lya Yesu. Tukole ogw'okusomba, tukole ogw'okusomba okukiraho ebiro 3, tusombere wiiki, tusombere emyezi, tusombere emyaka. Teera amahe g'Abamisiri, teera amahe g'Abamisiri, heereza bamalaika bawe Mukama, bataahe omu mahe g'Abamisiri, abakwasire ebyamahano byaitu, abakwasire okukuzibwa kwaitu, abakwasire ebyaitu byona ebi watunihiize Mukama. Teera amahe gaabo, tusange ebyamahano byaitu bibyamire ha bikomero byaitu, tusange ebyamahano byaitu bigwire aho omu maiso g'amaju gaitu, omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, titwarwana obulemu bunu, habwokuba obulemu tibuli bwaitu, obulemu bwawe Mukama w'abakama. Niiwe oraturwanirra Taata, itwe turakora kimu eky'okwemerra mu businge bwaitu omu ibara lya Yesu. Twemeriire mu businge, twemeriire mu businge, omu kutatuntura, twemeriire omu kwikiriza Mukama ngu noteera amahe g'Abamisiri, noteera amahe g'Abaarmenians, noteera amahe g'Abamisiri, noteera amahe g'Abaassyrians, noteera amahe g'Abajebusites, noteera amahe g'Abahivites, noteera amahe goona ag'abanyanzigwa baitu. Ekiro kyati ebyamahano byaitu mbabirekera, ekiro kyati ebyamahano byaitu mbabirekaho, mbabirekaho hambere turabisanga omu ibara lya Yesu. Ebyamahano byaitu Mukama, leka bigambe, leka bigambe byange kuba mu nkambi y'abanyanzigwa baitu omu ibara lya Yesu. Ebyamahano byaitu Mukama bihembemu omurro, bigambe, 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 byakyemu omurro Mukama wange omwomezi, byange kwikarayo mu nkambi y'abanyanzigwa baitu omu ibara lya Yesu. Babirekere, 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 leka babireke ha rugo rwaitu. Ebyamahano byaitu ebyaibirwe, ebyamahano byaitu ebyatwairwe, leka babireke ha nyigi zaitu, leka babireke ha nyigi zaitu, leka babireke ha nyigi zaitu, leka babireke mu mihanda eturarabamu omu ibara lya Yesu. Abamalaika bawe Mukama, abamalaika b'ekitara, abamalaika ab'omurro, abamalaika abanyakugamba n'okutiina, Mukama, leka iraka lyawe, iraka lyawe litiinisa abanyanzigwa baitu, leka iraka lyawe litiinisa abanyanzigwa baitu, libanagise byona ebatwibire. ebisiibireho bibanagise byona ebi babyamiriire omu ibara lya Yesu. Leka abamalaika bawe bateere, bateere, bateere enkambi z'omunyanzigwa ekiro kyati, baiheyo ebyaitu byona omu ibara lya Yesu ebi watunihiize, ebibaire bikyakwatiireyo mu nkambi z'abanyanzigwa baitu. Mukama, teera, teera enkambi yabo, teera enkambi yabo, teera enkambi yabo, Mukama wange, n'abamalaika baabo ekitara, n'abamalaika baabo omurro. Leka iraka lyawe ligambe, lireeta okutiina, lireeta okutiina, lireeta okutiina mu nkambi y'abanyanzigwa. Banagise byona ebyaitu omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza Mukama, ekiro kyati okingwire amadirisa gawe g'iguru, amaiso gaitu gararora ebyamahano byaitu, emikono yaitu erabikwataho omu ibara lya Yesu. Ntujja kusombera ebiro 3, ntujja kusombera ebiro 7, ntujja kusombera omwezi, ntujja kusombera omwaka, ebyo ebyonagisize abanyanzigwa baitu omu ibara lya Yesu. Ntujja kusombera ebiro 3, ntujja kusombera wiiki, ntujja kusombera omwezi, ntujja kusombera emyaka, ebyo ebyonagisize abanyanzigwa baitu omu ibara lya Yesu. Mukama webale, Mukama webale. Ababaire bataine sente mu nsaho zaabo, oijwize ensaho zaabo sente omu ibara lya Yesu. Ababaire bataine sente mu akaunti zaabo, akaunti zaabo zijwire omu ibara lya Yesu. Ababaire bataine sente, Mukama, enju zaabo zijwire sente omu ibara lya Yesu. Ababaire bataine sente mu bizinesi zaabo, bizinesi zaabo zijwire sente omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama, webale Yesu. Leka malaika owa Ruhanga omwomeezi ekiro kyati agenda arangirwe bizinesi y'omusaija ogu eyebaire etakyaguza. Mukama, leka malaika wawe ow'iguru arangirwe taranta z'omukazi ogu owabaire ataine abakyamuhuliiriza omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, leka malaika wawe ow'iguru agende arangirwe ebikukwataho omukazi ogu owaikaliire mu mulimo gwe mu ofiisi, owaikaliire baitu busaho orukumubaramu. Mukama, leka malaika wawe ow'iguru agende mu bakuru be arangirwe emigisa ey'omuhaire omu ibara lya Yesu. Mukama, leka bamalaika bawe, abamalaika bawe abatunzi bagende batunde ebyaitu omu ibara lya Yesu. Taata, hereza abamalaika bawe abatunzi bagende batunde ebyaitu omu ibara lya Yesu. Mukama, aboheire ekisembo kyona, hereza bamalaika bawe Mukama abarangirra, bagende barangirra ebisembo ebyohaire omusaija ogu, bagende barangirra ebisembo ebyohaire omukazi ogu omu ibara lya Yesu. Amatu goona gamuhuliirize, amatu goona gamuhuliirize, amatu goona gamuhuliirize, abamumanyire n'abatamumanyire, mu Africa, mu Asia, Europe, America, South America, North America, boona bahuliirize omu ibara lya Yesu. Australia, ensi eza hara ez'omu nyanja, Mukama leka zihuliirize omukazi ogu, leka zihuliirize omusaija ogu. Abamalaika abanyakuteera engwara, abamalaika abanyakuteera engwara, leka bateere engwara ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Amaraka g'omusaija ogu, amaraka g'omukazi ogu gahulirwe hara omu ibara lya Yesu. Mukama webale habw'embabazi zaawe, Mukama webale habw'ebyamahano. Amaraka gaitu garahulirwa, ebitukutunda biragurwa omu ibara lya Yesu. Emirimo yaitu Mukama erarorwa boona, kandi ekitiinisa kyawe kijwekere emirimo yaitu, ekitiinisa kyawe kijwekere emirimo yaitu, ekitiinisa kyawe kijwekere emirimo yaitu. Byona ebitukukora mu ofiisi Mukama, Mukama abantu bararora banyumiza ibara lyawe habw'eby'amaani ebyokozere. Kukuzibwa nikwija omu ibara lya Yesu, kukuzibwa nikwija omu ibara lya Yesu. Ababaire balemere kukuzibwa emyaka ekyo ekyati obakuliza omu ibara lya Yesu. Nyenkya barasanga ebaroha eyekugamba ngu bakuziibwe. Mukama, sente zabo zongirwe, sente zabo ez'emisaara zitiirwemu emirundi nyingi, emirundi 7. Sente zabo ez'emisaara ozitiizeemu emirundi 7 omu ibara lya Yesu. Taata, ntukusiima habwokuba sente zabo ez'omusaara ozitiizeemu emirundi 7. Habw'abantu kinu tikikusoboka, baitu habwa Ruhanga byona nibisoboka. Ntwikiriza Mukama omazire kukikora. Ntukusiima habw'ebyamahano byaitu. Ntukusiima habw'okutwimukya. Ntukusiima habw'okutuha omugisa. Ntukusiima habwokuba ntusomba. Kuruga na kiro kyati ntusomba. Kuruga kiro kyati ntusomba. Ebyo onagisize abanyanzigwa baitu. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa, ai Taata, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.